Ndai kalang na makam masham hkaja lamang hta, Wa Sharin Francis a The Joys of the Gospel, kabu gara chyum mungga jaw ya ai ngwipyaw lam, ngu ai laika buk hta na, laika masat 38 kawn, 41 du hkra hpe bai ndau ya na nngai. Laika masat 38, nawku hpung woi kaw nna, kamsham hkrat wa ai lam ni hpe nhtang myit yu shangun ai. Zuphpawng a sharin shaga ai, hpung magam akyu chyeju ni hpe shaw la na ahkyak ai. Shawng nnan, htawn tsun ai mungga hta yawng rap shara jahtuk shalawm ai hpe yu ra ai. Ga baw, lawng lam ni hpe tsun shapraw nna, dai ni hpe madung dat shaleng ai galaw ai. Ga shadawn, ginawng up jau gaw, shaning ting na nawku daw jau hpan ni hta sadi sahka shadawn sharam ai lam hpe gaw, shi lang daram tsun nhtawm, tsawra ai, tara rap ra ai hpe gaw, masum lang daram sha hkaw ai rai yang, mungga hkaw ai hte makam masham sharin ai hta grau shang lawm ra ai lam ni hpe yu shalai kau sai. Dai hte maren, ga lam ni hta mung byin ai, chyeju hta tara shakang ai, Hkristu hta nawku hpung a lam, Karai a mungga hta sara byin a lam grau tsun ai. Laika masat 39, shayi shadang ni a lapran hkumhkrang jawm pawng nga ai, ngu ai gaw, Hkristan kasi kamang kaw na shanhte langai mi hpe mung n mai shale kau ai, ngu ai lachyum pru ai zawn, tengman ai lam langai mi hpe mung n mai ningdang kau ai, kabu gara shiga a dinghpring kangka ai hpe n mai jahten kau ai, grau nna tengman ai lam shagu gaw, Hkristan mungga a yawng gumhpawn myit hkrum rap ra nga ai hte matut mahkai nga ai rai yang, dai tengman ai lam hpe anhte grau chye na loi nga ai. Ndai ga masa hku nna tengman ai mahkra gaw ahkyak nga ai hte, shada da mung shadan shaleng hkat ma ai. Mungga hkaw tsun ai lam gaw kabu gara shiga hta manoi nga ai rai yang, tengman ai lam ni daju dan leng wa nna, Hkristan arawn alai gaw machyi ai lam hpe n aput ai sha sharang lu ai n re ai. Tinang hkum hpe n dang nyet kau ai, tatut myit hpaji sha mung n re ai, shut ai mara ni hpe jahpan galaw ai lam ni sha n re ai ngu ai hpe asan sha chye wa lu ai. Yawng a shawng e, kabu gara shiga gaw anhte hpe hkye la ai tsawra ai Karai Kasang shaga ai hpe htan na matu, kaga ni hta Karai Kasang hpe mu chye na matu, anhte a tingkyang akyu kaw nna pru nhtawm, kaga masha ni a akyu tam na matu, sa shaga ai. Ndai saw shaga ai hpe hpa lam mung n mai pat shindang ai. Arawn alai mahkra gaw ndai tsawra ai hpe htan ya ai lam hta shingdep shingtau tai ya ai. Lama wa ndai saw shaga ai lam n-gun atsam hte hpraw ningja hte tu karim ai sha n rai yang gaw, arawn alai hte seng nna nawku hpung sharin shaga ai lam gaw, anhte tsang dik ai, mai sau dum langai ngai sha tai mat na rai nga ai. Dai gaw, hkaw tsun nga ai kabu gara shiga n rai sai sha, makam masham hte seng ai tara langai ngai shing n rai, arawn alai hte seng ai, lata la mai ai myit gasat hte seng ai lam sha rai mat na rai nga ai. Mungga mung de a ningli hpe shamat kau nna, kabu gara shiga a manam pyaw ai n ngawt n tai mat na sai. Laika masat 40, shinggyim masha a shingra tara hpe n lai lu ai ni hta sasana magam hpe ap tawn da ai. Nawku hpung hkum nan sasana sape rai nga ai. Mungga hpe lachyum htai ya ai hte tengman ai hpe chye madat ai hta rawt jat wa ra ai. Nawku hpung dawdan ai lam hta kungzet wa na matu, Chyum laika ninghkring ni hte grai hpaji ninghkring ni karum ya ra ai. Kaga hpungtang hpaji ni mung, shanhte a lam ni hku nna, ndai lam hta karum ya mai nga ai. Ga shadawn, masha nga pra lam hte seng ai, hpungtang hpaji hte seng nna, Sara byin Yawhan Pawlu lahkawng tsun ai hta, nawku hpung gaw shanhte a sawk sagawn ai amu ni hpe manu shadan ai. Hpa majaw nga yang, nawku hpung a sharin shaga ai sasana a matu akyu pru karum ya ai tatut madi madun ai shadawn jit na ni hpe shaw la lu ai majaw re. N dang hti ai manghkang ni hpe nawku hpung kata e n dut n dang sawn dinglik sawk sagawn nga ai. Myit hpaji, grai hpaji hte tatut hpung woi ladat ni, shada myit ai lam ni n bung hkat tim, chyoi pra ai wenyi hta shada da hkungga tsawra ai hte htinglu htinglai ai rai yang, anhte yawng gaw Karai Kasang a immense lu su ai lam hpe shaleng dan lu ai re ai majaw, nawku hpung hpe galu kaba rawt jat wa shangun lu ma ai. Yawng e jawm makawp maga da ai, atai langai sha re ai tara hpe myit mada ai ni, loi li shai ai hpe n hkap la ai ni a matu gaw, ndai gaw n ra sharawng hpa hte shuk shanuk ai de woi sa na re ngu nna mu na mara ai. Rai tim, kaja wa nga yang, dai zawn n bung hkat ai lam ni gaw, n htum n hkyet lu ai Karai Kasang mungga a sut su ai ningmu ni hpe shapraw shaleng dan nna, galu kaba rawt jat wa shangun nga ai. Laika masat 41, dai ten hta sha, dai ni na kaba la nna, lawan dik ai hku galai shai nga ai htunghking ni gaw, galoi mung n galai shai ai tengman ai lam ni hpe, ngang gring ai nnan sing hpe shapraw ya lu ai ga hte shale ya ra ai. Makam masham a arang gaw hpan mi, dai hpe sang lang ai gaw kaga rai nga ai. Kalang lang hpung masha ni gaw hkrak jaw ai ga hpe na ai shaloi, Yesu Hkristu a jet ai kabu gara shiga hte nhtan shai ai lam ni hpe la kau ai. Hpa majaw nga yang, dai amyu ga gaw shanhte a tsun shaga ai shada da chye na hkat ai lam ni hte shai nga ai. Karai Kasang hte shinggyim masha a tengman ai lam hpe htawn shalai ya mayu ai chyoi pra ai yaw shada lam hte sha, hpung masha ni hpe garai shaje, shing n rai, Hkristan ajet n re ai masha a kasi hpe kalang lang jaw hkrup chye ga ai. Dai hku nna, anhte gaw ntsa na hkrang gawgap ai hpe sha madung da nna, kata na ashan hpe shalai ya ai hta hkrat sum sum rai ga ai. Ndai gaw kaba dik ai hkrit hpa rai nga ai. Ndai lam hpe anhte galoi mung n malap kau ga, tengman ai hpe tsun shaleng ai hkrang law law nga chye ai. Dai ni na mungkan masha ni hpe kabu gara shiga n shai ai lachyum htawn shalai ya lu na matu, dai tsun shaleng ai ladat ni hpe lai shai mat wa ra ai.